Heddiw yw dydd Iau, yr 11 o mis Gorffennaf 2021. Dwi'n yn unig eisiau i cymryd y gyfle o'r recordiad yma i nodi lawr amryw o syniadau sydd dwi yn newydd yn dod o hyd amdanyn nhw yn dyddiau diweddaraf, sef yn y recordiad yma dwi'n eisiau i trafod yn y pwnc yn gyntaf ynglyn at Rhagdyngedigaeth neu predestination, crefydd a ffydd, ac yn yr ail pwnc dwi'n eisiau i trafod ynglyn at y sanctaidd aur. Yn y gyntaf pwnc, sef Rhagdyngedigaeth, crefydd a ffydd, dwi'n ffeindio dwi'n wedi cyrraedd at y pwnc neu agwedd lle mae pob dim yn y byd yn debyg i fod wedi Rhagdyngedigaeth. Mae'r hwn yn hollol gyferbyn gyda'r dealltwriaeth pan oeddwn ni'n yn fy arddegau, pan oeddwn ni'n yn credu, pan mae rhywun yn gofyn y cwestiwn beth yw yr diben neu'r amcan o fywyd, ar yr adeg honno, byddai fy ateb i fod rhywbeth fel yr amcan o fywyd. I derbyn fwrdd rhydd, i benderfynu ai ydy i dilyn bywyd sydd yn dda neu i dilyn bywyd sydd yn ddrwg. Ac felly, os mae rhywun yn penderfynu i dilyn y llwybr sydd yn ddrwg, maen nhw'n haeddu i mynd i'r uffern, ac os mae rhywun yn penderfynu i dilyn y llwybr sydd yn dda, maen nhw'n haeddu i ysgyn i'r nefoedd, wedi yn gyntaf yn derbyn yr Awdioddyddiaeth yn ffydd Cristnogaeth trwy'r byddyddiaeth. Dyna oedd fy dealltwriaeth ynglyn at yr amcan o fywyd. Ar gyfer yr etholedigion yn cael ei gwared oedd yr tân yn ddiffodadwy drwy'r cyfeithiad o pechodau ac drwy'r y byddyddiaeth, ond mae'n angen iddyn nhw i diwys i gwneud hynny drwy'r ei ewyllys yn y biniaeth. Ac roeddwn ni yn cynnal yr dealltwriaeth yma am flynyddoedd a flynyddoedd, ond ers hynny, ers wedi darllen y Beibl o ddiwrth y côr i côr, am ryw o weithiau, dwi ddim mor siŵr am hynny. Y ffaith mae gyda ni yr dewisiad i penderfynu ai ydy i ni y penderfyniad i dilyn y llwybr drwg neu i dilyn y llwybr dda, ai ydy gyda ni y penderfyniad hwn o gwbl yn y diwedd. Dwi ddim mor siŵr. Yn hytrach yn y flynyddoedd diweddaraf, dwi'n yn fwy o dod o hyd o'r syniad mae'r arglwydd sydd yn holl pwysig ac yn holl wybodol. Dwi'n yn raddol dod o hyd o'r syniad lle mae'r pethau sydd yn digwydd yn y byd heddiw, neu yn y dyfodol, neu yn y gorffennol, wedi ei benderfynwyd amseroedd yn ôl. Dwi'n yn raddol yn dod yn fwy ac yn fwy cynaliedig o'r syniad o'r flaen terngedigrwydd, lle mae'r holl cynllun oedd wedi ei penderfynud ac wedi ei cynllunio
hir amser yn ôl. Ac nawr, yn y presennol, rydyn ni'n yn unig yn llenwi y cynllun yn union ac yn gwmws. Yn y un modd, dwi'n credu mae'r dyfodol wedi ei penderfynwyd amseroedd yn ôl, ac pan mae'r amser yn dod ar gyfer yr dyfodol i fod yn gwirionedd, mae'n hynny jyst yn unig o llenwi y cynllun sydd wedi ei penderfynwyd amseroedd yn gynt. Ynglyn at yr unigolyn gyda ei ewyllis rhydd, yn y braslun, dwi ddim yn credu yn y diwedd mae'r ewyllis rhydd gyda'r unigolyn, ond wedi dweud hynny, mae'n angen i mi i ychwanegu mae'r hynny yn unig ar y braslun. Os rydyn ni'n mynd i mewn at un lefel o'r unigolyn ar y presennol, felly mae'n dangos, mae'n tebyg i fod mae'r ewyllis rhydd gyda'r unigolyn, achos does dim syniad o gwbl neu adnabyddiaeth o gwbl o'r braslun ac hefyd yr cynllun oedd wedi ei penderfynwyd o'r blaen gyda'r unigolyn ar y presennol, ac hefyd does dim abledd gyda'r unigolyn i dod o hyd o'r dealltwriaeth beth sydd yn y dyfodol yn ether i'r proffwydi. Felly, gyda'r unigolyn cyffredinol, maen nhw'n jyst yn eisiau i byw eu bywydau yn y presennol, ac felly yn y presennol maen nhw'n mynd o gwmpas eu busnes benyddiol. Yn y dealltwriaeth, maen nhw'n rheoli eu bywydau drwy'r eu penderfynydau eu hunain. Mae'r hynny yn dangos i fod yn gwir ar lefel syml, ond os ydyn ni yn dechrau i gofyn y cwestiynau fel sut rydyn ni yn cyrraedd at yr penderfynydau benyddiol, beth yw y prosesau meddyliau sydd yn ein achosi ni i cyrraedd at yr penderfyniadau yma, ble yw'r ryddhad, oherwydd dwi'n meddwl mae'r atebion i'r cwestiynau rheini yw rydyn ni'n y cynhyrchiad o'r ein gorffennol, rydyn ni'n yn unig yn gallu dod o hyd o'r penderfynydau oddi wrth ein dealltwriaethau o'r sefyllfoedd, ac hefyd y safon o'n dealltwriaeth o sefyllfoedd hefyd. Os mae rhyw fath o'r cyfundra yn yr gwybodaeth neu dealltwriaeth, byddai hynny yn effeithio ein penderfyniadau. Felly, mae'r cwestiwn yn codi ydy ein penderfyniadau benyddiol yn codi oddi wrth ein ewyllis rhydd, neu oddi wrth ein amgylchiadau. Os oddi wrth yr ail, ble yw y ryddhad? Achos ble yw ein ryddhad i rheoli ein gorffennol ac hefyd ein amgylchiadau,
presennol, ac hefyd ein dealltwriaeth sydd yn effeithio ein penderfyniadau beunyddiol. Felly, dyma'r rheswm pam, os dwi'n yn dweud yr ydyn ni'n yn y byd yma, un brofi ni, yr ydyn ni yn berson da neu drwg, yn haeddu i mynd i'r uffern neu i mynd i nefoedd, fydden nhw'n nawr yn tueddu i dweud mae'r agwedd hon yn ychydig syml, yn hytrach y fyddwn ni'n tueddu i dweud, efallai, y rhai sydd wedi ei penderfynud i mynd i'r uffern, wedi penderfynud amseroedd yn ôl, ac y rhai sydd wedi ei etholwyd i mynd i'r nefoedd wedi ei etholwyd amseroedd yn ôl, ond dim ond yn y presennol mae'r gwirionedd yn cael ei llenwi. Felly, os dwi'n yn cynnal yr agwedd yma, neu yr bwlleb yma, dwi'n yn cyrraedd at yr agwedd mae pob dim yn y byd wedi ei penderfynwyd, wedi ei bwriadwyd, ac felly mae pob dim yn y byd yma yn hollol berffaith. Ac felly, os mae rhywun yn gofyn y cwestiwn i mi, enghraifft, degawdau yn ôl, ai ydy'r byd presennol yn berffaith, fe byddwn ni wedi dweud nac yw, oherwydd mae gymaint o'r diodyfaint a creulondeb yn y byd, ac hefyd mae'r gymaint o drwg a phechodau yn y byd, does dim y byd yn berffaith o gwbl, ond yn hytrach yn pechadurus iawn. Ond, os yw yr byd yn y presennol yn berffaith, beth yw yr ateb i'r cwestiwn? Pam ydy'r mor gymaint o diodyfaint heddiw ymysg yr diniwed? Wel, fy ateb yw dwi ddim yn gwybod yn siŵr, ond dwi'n gallu cynnig un ateb o posibilgrwydd, sef, efallai, trwy'r ail ymgynaldoliaeth, mae'r rhai sydd yn dioddef yn y byd yma yn dioddef oherwydd ei bechodau yn rhyw bywyd o'r blaen trwy'r ail ymgynaldoliaeth. Achos os ydyn ni'n darllen yr Beibl, does dim llawer o tramfrifoedd yn y Beibl sydd yn trafod am ail ymgynaldoliaeth, ond os ydych chi'n darllen yr Efengylau, mae nhw'n yn sôn am yr dychwelediad o'r proffwyd Elijah. Felly, os ydw'n credu yn yr blaen terfngedigaeth, sut fyddai hynny yn effeithio fy bywyd beunyddiol fel Cristnogion?
Wel, dwi'n credu mae hynny yn gwneud fy mywyd fel Cristnogion yn fwy hawdd, achos os mae'r baill arna fi i benderfynu i fod yn dda y holl amser, mae hynny yn hyfal i mi i fy achwilys i benderfynu i fod yn dda. Mae'r hynny fy nghyfrioldeb ac hefyd gyfrifoldeb fy achwilys i benderfynu i fod yn dda. Ond os ydyn yn credu yn y blaen terngedigaeth, does dim baill arda fi o gwbl i rhaid i benderfynu unrhyw beth. Dwi'n jyst angen i dilyn y llwybr sydd yn natural i mi, i gweddio, i darllen y Beibl, i fyw fy mywyd yn heddychlon ac yn dda, i dilyn y dysgedigaeth, ac nid i poeni, neu i gofidio, neu i fod ofnus am y dyfodol, ond i gwybod ac i ddathlu y ffaith mae popeth yn berffaith ac wedi ei benderfynyd ac wedi ei bwriadwyd gyda'r arglwydd ac i cynyddu y ffrithau o'n ein bwydau ni. Felly, wedi dweud beth wnes i wedi dweud yr awr hon, mae'r llawer o gwestiynau sydd yn godi, enghraifft, os yw'r y byd yn berffaith, pam mae'r ysgrythau yn dweud mae'r y byd yn iddo i'r Satan, enghraifft. Hefyd, beth yw yr arwyddocâd o'r croeshoeliad ac hefyd yr adgyfodiad ac hefyd yr ail-dyfodiad yn y braslun yma o'r blaen terngedigaeth. Wel, does dim amser yn y recordiad yma i ateb pob un o'r cwestiynau yma, ond fi'n meddwl mae'r ail-cwestiwn yn eithriadol yn bwysig, ac felly dwi'n mynd i ceisio i ateb yr ail-cwestiwn nawr. Yn fy ngolygiau, dwi'n credu mae'r croeshoeliad nid yn unig am ein arglwydd Iesu Grist yn gwared fi oddi wrth fy merchdau, ond dwi'n credu mae'n pwysig i tynnu sylw at y ffaith mae'r arwyddocâd o'r croeshoeliad yn agor y trws o'r iachawdwriaeth i'r cenhedloedd, yn dydy. Ond yn greiddiol, roedd yr iachawdwriaeth yn unig ar gyfer y plant Israel, yn dydy. Ond wedi y croeshoeliad, roedd yr holl byd yn gallu dod o hyd o'r iachawdwriaeth, yn dydy. Dyna'r arwyddocâd enfawr, dwi'n credu, o'r croeshoeliad yn y braslun o'r blaen terngedigaeth. Beth wedyn am yr adgyfodiad ac hefyd yr ail-dyfodiad? Wel, dwi ddim yn hollol glir am rhain, ond dwi'n meddwl mae'r adgyfodiad yn gysylltiedig gyda'r dyfodiad o'r ysbryd glân, ac dwi'n credu
Mae'r awddiodiad yn cyfeirio at rhyw amser yn y dyfodol lle mae'r pob dim yn y byd yw hollol yn sanctaidd, ac dwi'n yn credu yn hynny yn gryf. Dwi'n yn credu trwy technoleg mae'r hynny yn fwy posibl, ac trwy technoleg gallai y byd yn dod yn fwy ac yn fwy sanctaidd. Wedi dweud hynny, gyda'r cyfoethogrwydd ac hefyd yr blaenoriaeth o'r technoleg yn y gyntaf byd, ai onid ydy yr newydd Jerusalem wedi ei cyrraedd? Dwi ddim yn hollol siŵr, ond os yw y byd yn berffaith ac mae'r cynllun yn berffaith, dwi'n credu mae'n angenrheidiol i ni i fod yn diolchgarwch am pob dim sydd o'n gwmpas ni. Yr ail pwnc sydd dwi'n eisiau i drafod yn y recordiad yma yw y sanctaidd Gair. Yn y dyddiau diweddaraf, dwi'n wedi dod o hyd o'r syniad lle mae'r geiriau yn yr canol corff o'r grefydd. Mae'n tebyg i mi mae'r yn yr geiriau mae'r ysbrydoliaeth ei hunain. Enghraifft, pan dwi'n yn darllen y Beibl, mae'r ysbrydoliaeth fan yna sydd yn fy ysbrydoli i. Yr un peth gyda'r pan dwi'n yn gweddio, dwi yn dod yn llenwyd gyda'r ysbrydoliaeth sanctaidd sydd yn fy annogi i ac yn fy amnerthu i ac ysbrydoli i fod yn fwy sanctaidd. Ond yn y gorweddiad, os dwi'n yn gwylio ar y teledu ac dwi'n yn dod o hyd o rhywbeth sydd yn fy ngofideo i, neu yn cynhyrfu fi i deimlo yn anheddychlon, dwi'n yn gallu dweud mae'n rhyw fath o ysbryd sydd yn wael yn y cymwysiad sydd dwi'n yn gwylio ar yr teledu enghraifft. Felly, dwi'n credu mae'n pwysig i ni i benderfynu pa fath o diwylliad neu diwylliadau rydyn ni'n yn gwneud pan rydyn ni'n yn arbrofi yr cymwysiadau ar y cyfryngau. Enghraifft, pa fath o raglenau i wylio, ac hefyd pa fath o cerddoriaeth i wrando ac ati, i osgoi i fod cynhyrfwyd gyda'r ysbrydion neu teimladau sydd ddim yn delfrydig. Ac hefyd, mae'n pwysig i ni i gwneud y diwylliadau i arbrofi y cymwysiadau sydd yn cynorthwyol i'n crefydd ni hefyd. Wedi dweud hynny, ond nid yn unig y cymwysiadau ar y cyfryngau, ond nid yn unig y diwylliadau ar yr cyfryngau, ond hefyd yr sgwrsiau rydyn nhw yn cynnal
yn benyddiol hefyd. Enghraifft, pan ydyn ni yn dechrau i gwyno am bethau, neu i boeni am bethau, os mae pob dim wedi ei blaen terengedigrwydd, does dim lles yn hynny, ond ydy. Felly, i mynd yn ôl i'r pwnc sanctaidd aur, dwi'n jyst yn eisiau i dibynnu oddi wrth yr ysgyrsiau yn yr efengl yn ôl Sankt Luc yn y pennod 4, pennill 4, ma'n dweud, Ar Iesu a atebodd iddo gan diwedid, ysgrifenedig yw, nad ar farra yn unig y bydd dyn fyw, ond ar pob gair Duw. Ac am mor gwir yw hynny, nid yn unig yw'r ein bar benyddiol yw'r ysgrythau, ond hefyd ein amddiffynfa ac hefyd ein achesfa. Mae'n angen i ni i drochi ei hunan yno fe tra fwy byth.